bruit de chars. L'horizon, lac de pourpre où le soleil se plonge, blesse par trop d'éclat mes yeux endolorés. Voici que des hauteurs l'ombre descend, s'allonge, sur la plaine où déjà s'appellent les perdrix. Et d'instant en instant, le crépuscule rouge, les dernières lueurs au flanc des coteaux gris. Heure du hall muet de la chauve-souris, heure où dans l'âme en paix clôt la fleur du songe. Solitude et silence alentour. Seulement, du plus profond des bois obscurs, un roulement de chariot m'arrive en rumeur incertaine. Sais-je pourquoi? Le cœur serré sous un poids lourd. Avec anxiété j'écoute ce bruit sourd et saccadé d'un char sur la haute lointaine.